सगैथों सिनिया खरा सिनिया सुरी माखरा काइतनो लब माने खरा काइतनो लब माने खरा सुखाओ सगैथों सिनिया खरा सिनिया सुरी माखरा काइतनो लब माने खरा काइतनो लब माने खरा हालेलुया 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 ओ सुब्राय लब जागसिथों ओ सुब्राय लब जागसिथों सुखाओ सगैथों सिनिया खरा सिनिया सुरी माखरा काइतनो लब माने खरा काइतनो लब माने खरा saka haksang mahal o sarobo haksang sitheng sukha saka haksang mahal o sarobo haksang sitheng nini kutha sai sai broro nungui manthe subrayung no love life sithe hallelujah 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 oh subray love jagsithe oh subray love jagsithe sukhawo sogaithung siniya khora siniya suri makhara kaitano love mane khora kaitano love mane khora khak mamda odo phani sele sawe kap ma kharang khak mamda odo phani sele sawe kap ma kharang nini sukhani dugaro satrai motom hai ung sitheng subrayung nung love jagsitheng hallelujah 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 ono khayung hayung no snamnaisa bufang wafang tuima tuilang no snamnaisa bo bisik se kotor te phanganang bo paiflaya kaitorongmani bagui boni hamjakma khairokma nakarma tei jolima bo paiflaya
bongkha mol brom broni kathang kaitor bo agi butongo tini butongo te khna butong nai bongkha wanama singsa sabai kuplung bongkha katharni kathar bo singno asike hamjakha sing somsok ganang ongoi tongphro phano boni khaidokma paiplaya ongmani bagui sini somsokno jisuni thui bai susaka sing manthai kuri tongmani haipano sing abna mankha sing sukna hao sogoi thai kuri tongmani haipano jisuni khaidokma bai sini somsokno sumani bisingti khe sing sukna hao thangnani lam mankha aboni bagui sing kaitono hambairi oibo hambairi baiya tamni hinba bo sini bagui je samung khlaikya abono sing lobibo lobbaya khlaibo khlaibaya phaidi sing o subrayong kaitoni samurokno saiman sugui bono lob layano tei bono khulum layano khajani poito khlaini rok phadike sing sini subrayong kaitono bahike lopnai te bahike khulumnai kathare lambakni bisingti khe nailayano phunukjangmani saini ato sijak tongo kathar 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 subrai kapaisa kaitor kathar bono phainai hinai a kaitor bo agi butongo tak butongo sini subrai ngongkha kathar ni sao bo belai khe kaplaisa kaitor ni sao bono phainai hinai a kaitor bo agi butongo tak butongnai 11 tamosa sini subrai kaitor ningse singsa sake kaplai ong thai ningse borijak thai tamni hinba ningse bebak no snamo ning muchungma baino bebak no ubongo tobu tongo ora sao je kathar kaitor bose lobjanani joggota bose borijaknan joggota tamni hinba bose joto khlayo snamo boni bagise joto sangsar kasai tongo botongma baise sangsar tongo hini sao aboni bagui singbono lob thai singbono khulum thai phunukjakmani satni paro amen elembai phan mol brum brum sini kaituni se sini kaitor mol brum brum singsasa ke kaplai ong thung bo mol brum brum lobjak thun hambai rijak thun borijak thun amen jotoni slai sijak ongkha sini kathang kaitor bo belai ke phan ganang bono ke ofano paiya pau paiglak bo ongkha mol brum bruni kathang kaitor ni sao bo sangsar ha snamjaya song sakangno hatai hapar onge sini sakangno bo tongo sini kaitor ongkha mol brum bruni singsasa hini sao bo ongkha singsasa bai kuplung te kaplai ong thai hini sao bo mol brum brum lobjagoi tongo sukna hani swarrok bono sukna ho tongoi loblai tongo bono bori ui tong hini sao ahainong thung hini sao phunukjakmani 15 ni 3 o subrai kaplaisa kaitor nini samurok bisikse kotor bisikse wanama singsa o bebak dofani bugra nini lama bisik kepleng bisik kubui o subrai nono sabo kriya ongnai sabo nono kotor hinawi tongoi mannai ning simse kathar bebak dofano phaioi nono khulum phainai tamni hinba nini samung kahamrok jotono nukha sini kaitor ongkha jotono slai kaplaisa kaitor boni snamjak nokhayung o hayungno naharkhe saimannai bo bisikse kotor te wanama singsa joto bosoni borrok phaioi bonoma khulumnai bo joto dofani bobagra bo kebono bandia bo ongkha kubui kaitor bo kibu kirima singsa morke snamnai sabo bono sabose bono kiriyawi tongoi mannai bo joto slai kotor te kathar bojotono mothana bagui jisuno kalbar kurso theina bagui rohorkha ning bono poito khlaima bai ning morkeo klayawui sukna hao sogikha bonono mathangka nini bagui lama ka ham khlaikya kaito lobjak thung mol brom brom phadi sing sini kaitono lob layano sini kaitono khulum layano je kono jorao nogo tongphro pano samongo thangphro pano bolongo thangphro pano porinan thangphro pano joto jagao sing sini kaitono lob layano lobmong bijap pojano buni 6 7 phaidi sing bajo layano khorok bom layano singno snamnaisa subrayongni thani yasko sung layano bosini kaitor singkhebini murikma borok te bini yakni merase tomong tini norok bini khorang khnawi tongkhe khajani bairok phaidi sing tini kaitono lob layano bo ongkha jotono snamnaisa bosino snamkha phadi sing bono yasko sungoi khulum layano sini kaitor ongkha sino miriknai singongkha boni merase botoni mani baise singtino kothang tongo o langma bori mani sini mungsapan khurui singtini samung tangai khachigei tongmani abo kaitor sak kaham ke ritoni mani singtini kaham samurok chai tongmani abo kaitor sinori mani aboni bagui singbono lob thai singbono khulum thai
kaitor bisikse lobjanan joggo kaitor bisikse singsasa lobmung 145 ni 18 19 subrayung bono ringnai rokni bono bokha rewi ringnai rokni samono tongo bo bono borom rewi kirinai rokni bokhani musungma rokno khlaio bo borokni kapmano khnanai sing bahike kaitono lopnai tei khulumnai hingke bokhabai ringsukna nangnai hini sau sing jeforo bokhabai ringsugo kaitor sini samo tongnai hini sau abo nongkha soi bono khulumani bono lopmani bokha risugoi je kaitono borom rinai abo nongkha soi ke kaitono khulumnai rok kaitono lopnai rok muthang jak borok rokno omhaike khare sugoi kaitono borom risugoi khulumai mano johon chaini 23-24 অমতই সাল ফাইরোরগো আবো তাবুনো সকপাই তংখা আফ্রো সই সুরনে রক আফানো ফলাবাই কবইবাই সুরিনাই আবতই সুরনে রক ন আফা নায় কাইতলে ফলাসে আবনি বাগিনো বন সুরনে রক ফলাবাই কবইবাইকে সুরি থাই সিং কাইতনো বাহাইকে লপনাই তাই খুলমনাই হিংগাকে সইকে বখারি সুগুই ফলাবাই তাই কবইবাইকে সিং কাইতনো সুরি থাই অমাহাই সুরিনে রন কাইতরবো নাইতগো লোক সিমানি 15 ni 18 ni simi 19 आफादारो थांफेरै आंहाय हिनै सावैनाय आफा आं काइचनथानि समसक खलायखिया निनि थानि बो खलायखिया आं नास्लाय हिंजाननि सुग्लिया निनि सेलां रखायखेनो आनबो तनजारि सिं काइतनो बाहायगे लपनाय हिंके अरो सिंनुगो सिनि चायरकनो गसिउइ सिनि हामबेरकनो गसिउइ सिं साकनो कयनेने तै गरैखे गसिउइ काइचनथानियाव सिं थांना नांनाय अबनो काइचनथानियाव सय बारकमुं तै याफारजाकमुं अंनाय एकजन एकनि 8 ni simi 9 सिनि समसक खुरु हिनै तमनो साके जों साकनो बान्देओ हाके सिनि थानि कुबुइ कुरुइ फियाबा जों काइटन थानि सिनि समसरक गसिखे ब कक नारिगै सयखे नायनाय हाके ब सिनि समसरकनो नागानाय फिया सिं बेबाक सामुं हामिया ख्लाइमानो सुजानाय अरो साओ सिं सिनि चायरकनो साकनो चाया हनै गसिउइ काइटन थानिओ सिं नम्रता अंगै कयनेने अंगै sakno yaparta hini sawo tei sini joto tomung hamirokno sing khibiui khaki phili kaiton thanio sing surna nang huni sawo obo nongkha soi kaitono surinai rok tei khulumnai rok lopmung 96 ni 9 kothar naithokma tei subraingno khulumdi hasakhani bebak borok bini boskango kulibradi o hasakhani joto borok bonoma khulumnai bini baskango ma kulibranai kulibrai ma tongnai o hasakhani joto bosongrok bonolobui ma khulumbainai sing joto palkhe suknahani phanganang kaitoni boskango Jisu Kristoni bisingte sini surimung lopmung te hambai rinani sini langmani saya sugyarok gosinani buini bagi te sakni bagibo surinani bini hamjakmung kotorno kubuikhe tebo silanyani te sini langbao aboni hamarini bothaino mannani joto neongoi borokni kahamni bagi aborokno sanan nangnai hake phaidi khasani takhokte boksong kaitor sing bai tongo okokno moito khlai sini khorok bamoi palkhe bono siringke khulum layano bono lobui tong layano lopmung 141 ni 2 ani surima nini thani satrai motom hayong thun tei ani yak pholokma nini thani sarik jorani barokmung hayong thun kaitor lobjak thung sini surima no kaitor sike hamjago singjuri bukhako phur bakhe kaiton thani suri kangke abo kaiton thani o satrai motom hayong nai hini sao phadi sing salbrum kaiton thani o satrai motom barok layano suri mani bisingti bonolop mani bisingti sing takjak matanyo se asike khulumui phaimani sarik sal thangbrum sing bono satrai bai khe khulum phaimani phadi sing tabo kubui kaitono phanganang soi kaitono mankha sing bono tebose sini surima lopma bai rasamung bai khe sing bono satrai motom bahaino rilayano lopmung 122 ni 1 borogano phaidi tho subraini nogo himdi hini sapro angbelai tongthoka subrain kaitor sini bagai asike khlaikya sing bono khulumyawi tongi de manoba sing bono lobyawi tongi de manoba jefro bono surinani jora phayo singapur bisikse tongthok kaitono lopmani kaitono baronan thango samorono khibe sing kaitono khulman thango abo kaiton thanio bisikse nangkungmani barokmung bisikse bahai motom barokmung o barokmung rono sini kaitor yase yasaknai aboni bagai jefro sing kaitono lopnani jora phayo surinan jora phayo sakang bairano jogaloi tongnan nango tamni hinba sing kaitono lopna nangsugo lopmung 118 ni 24 o salno suprayung saramani asan phaidi sing bukha srangnai abono tui tongthoknai abongkha robibani sal o robibarno sini Jisu Kristo thangi basao o robibarno sini bagai pholakatha rohormani sal
abo nongkha Pentecost ni sal phadi sing o salo kaitono khananglai baroklai yafar suklai surilaiano tei khulumlaiano sini joto samung tongbarno yakarlai kaitono sing khulumlaiano bo kathang toni khese sing sarani ningnani ba aboni bagai phadi sing khakupurke ojorano sing kaiton thani o yafarlaiano lobmung 62 ni 8 o borok salbrum brumno bono poito khlai tongdi nini bukhano bini thani khuklai ridi kaitorse sini khati jaknai nokrak hingga sini kaitor boni arose sing joto kharitai bon arose sing bukha berawi tongthai khajani poito khlainrok omhai keno sing kaiton lobthai omhai keno sing kaiton bori thai ojorano sing mankha kathang tosani sing kaiton lobui suriwi thana nangnai tanba kaitor bori janani bagai sukjak kaitor lobjak thon kaitor norok jotono hamari khlaiton amen.